And then ba ila jɔr kɛn wun kärɔɔdiɛn. And then bɛ go̱r ciɛ dɔ̱ŋ bi Kuoth yɛ rom bɛ yi ruet. Wee ruet bɛ yi lo̱. Kɛ kɛn yio̱o̱th tɔ̱ cɛ liŋ tɔ. Mi wee wä lo̱k kɛn gaari diaal tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ lo̱k kä cia da̱ŋ yɛn tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ kok tekä again you. Bi kulɛ ben luny jɔw ala wee ji̱ ram mi ca lo̱k mi kulɛ tekɛ ri gatdɛ. Länɛ ni rɔɔdu kä lɔ nyamaar mi go̱o̱ri mi gɔaa mi dɔ̱ŋ bi tiekdu naŋ nhiam. Ala miak kɛ gaat guamɛ ala look after the children mi la nɛn yɛn ɛ ruac nɛ rɛy thɔr biɛli. Ɛn yɛn te kɛɛr kɛ kiɛt. Kɛ ɣöö bikɛ naŋ kä activity ni. Ɛn ɔ mi cɛ wi̱cdɛ wä bakɛ jɛn basketball ruali di̱i̱t raan. Bi ben rɛy thɔr biɛl mi ci ben tekɛ time. Bi riet mi cär kɛ riet kualɛ bä lar bɛ bä lar rɛy thɔr biɛl ciɛ nhök dak kɛ rɛy thɔr biɛli. Ɛ lät ganɛ kä kɛ ɣöö mi cuali lät ganɛ kä ciɛ easy. You are busy kɛ nyinkiɛn. Cu rɔɔdu moc la̱t mi ken i̱ car agɔaa. Ji̱n mi wi̱i̱ rɔɔdu wä luäŋ ɛ bi duel gɔ̱rä du bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Bi gɔ̱a̱rä kɛ gɔ̱a̱rä da̱a̱n la gɔ̱a̱r kɛ nyal ciëndiɛn. Bikɛ kɛ loth kɛn nyin ka̱a̱cni diaal ti kɛ ɣöö ti diaal ti li̱diɛn kɛ ka̱a̱cni thilɛ wun mi go̱o̱r ji̱ mi la jiöc ji̱ ji̱n yam mi jiäk. Ɛ cä ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö jiäkɛ. Bɛ i̱ wä päl i̱ yɔɔ ɛ cɛ i̱ wä met. Ciɛkɛ many tam ti pac ciɛk. Bɛ i̱ kulɛ wä päl. Kam nan in dɔ̱ŋ känɛ ji̱ met la guiy ni ji̱ la ɣöö min jäl wä leny ɛ duun ɛn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Li̱t ɛ kac kä ruaadɛ mëë ran. Ci nɛ i̱ kɔn ɛ gua̱a̱r mëë ran. Lueek nɛ yɛ kɔn ɛnɛ mi thilɛ mi cɛ lät känɛ i̱. Go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia nɛy liŋ bakɛ yɛ la̱th thuɔ̱ɔ̱. Mi ci Kuoth yɛ ben luäk. Ɛ ca yɛ kuɛn gaatdädun cia tekɛ duel gɔ̱rä te raan kɛ freedom. Ɛ raan lätni duel gɔ̱rädɛ. Ka̱a̱cni ti diaal ti you are beautiful. Ŋän la ɣöö you are my life, you are this, you are this. Kam in thilɛ gatdɔ. Kam ciɛ kaŋ ni mi tɔɔnan. Thilɛ wädɛ ya lar dee raan ni jiɔ bɛ yɛ wä puɔr kään ni nhial. Bɛ wi̱cdɛ ku gäi in duɔ̱ɔ̱r kuɛr rɔɔdɛ yuɔr kä piny ni ɛ wɛ käät pur ɛ tɛ gɔ̱k nikä. Kä käät bɛ lɛ pur yɛ kän ti göörä kɛ lɔcdä yɛ kɛ luäŋ ɛ läni. Dee lɛ wä puɔr kä kään mi jäl kɛ gɔ̱k kä thilɛ gɔ̱k. Nɔmɔ guiyɛ li̱dɛ kac kulu. Okay. Kɛ tin kɔn ni tuɔɔk kɛ go̱r. Kɛ go̱r kɛ wä nɛnɛ bi kulɛ fall in love ala wä bi raan fall in love kɛ ti la lat kɛ tit. Bi raan rɔɔdɛ thiek ji̱ very close. Bi raan ji̱ cieŋ ala wä nɛnɛ. Bi raan ji̱ cieŋ ala wä nɛnɛ cärɛ mi leny ni diaal bi rɔɔdɛ guiy ala wä ti kä wäl mi dɔ̱diɛn kɛ wä bi kulɛ fall in love. After that nothing behind. Kaŋä ni ji̱ kɛ ɣöö bɛ lɔcdu bɛ wi̱i̱n ciɛ bɛ mɛ naan dɔ̱ŋ tekɛ ji̱ bɛ jek ciɛ bɛ mɛ go̱o̱rɛ bɛ jek. Kɛ wut mi tekɛ mɛ go̱o̱rɛ ɛ yaŋ ni wut ɛlɛ wut cieŋ ɛn te yɛn kɛ gaat. Mi tekɛ mɛ go̱o̱rɛ bi laat kɛ nɛn ala ɣöö ciɛ nyɛ kɛ. Ci jɛ ruac ala ruac kɛ jɛ ŋuan ŋuan ni wen jɛydɛ mɛ latdɛ gaat ɔ baŋ biɛ nɛn muudɛ jiäk ɛ for no reason. Mi tekɛ mɛ go̱o̱rɛ bɛ kɛ woc kɛn ti diaal tɔ̱. Bɛ rɔɔdɛ jak kä wut mi gɔaa mi guiy jɛ pa̱ny biɛ guiy walɛ lɛ ɣöö okay. Yeah. Tekɛ mi go̱o̱rɛ 100%. Mi thilɛ mi go̱o̱rɛ. Ciɛ dee mi guiy la ɣöö nɛnɛ tekɛ mi ɣɔk. Cuarɛ rɔɔdun jakä bia rɔɔdun guiy la ɣöö thilɛ yɛ luaŋ. Te yɛn kɛ luaŋ. Mi wä raan wä nyuurɛ bɛ duel gɔ̱rä dɛ bɛ thuk. Bi rɔɔdu gööl lätdu mi gɔaa bi rɔɔdu lɛ business ni ku ti lätdi. Ala ji̱n. Ɛnɔ mi lätdi ni rɔɔdu kä cieŋ bi rɔɔdu tha̱a̱ building mi bi cɔl kɛ ciötdu before kän gaatkun i̱ ben. Wut inan dɔ̱ŋ bi ben kä lacdu. Bɛ la wut mi ŋääth rɔɔdɛ. Rɛy tëkädɛ min tëë thi̱n. Ɛn ɣöö ɣän bä wä kä jɛn nyamɔ. Ko nyamɔ ŋa̱th jɛ ɣöö luäŋ rɔɔdɛ. Kä ŋa̱th jɛ ni gɔaa ɣöö nɛnɛ mi wa̱a̱ wä kä jɛ. Cäŋ ba̱ny jɛ piny thil bi lɔ gum. Ko wuni kɔn la̱t kɛn ɛ abuse. Ɛn nɔnɔ kä mi guɛc kɛ ji̱ la ɣöö nɛnɛ luɛk i̱ luɛk. Ɛnɔ yɔm wä raan wä ruet ciɛ dɔ̱ŋ bɛ yɔ ba̱ny gat bi wi̱cdu cu riɛt bi mi lätdi cu kui̱ bi cu confuse. Bi cua ram mi dɔ̱ŋ bi wi̱cdu jiääk. And then bɛ lät kä ji̱ damage mɔ bɛ lɔ diɛl kɛ ji̱ kɛ ɣöö wi̱i̱ kɔn kä kɛ ciɛ big deal. Mi ci ciek lɔcdɛ jiääk ɛ ci lɔcdɛ jiath ɛ pɛn merkɛ mi rol lɔ ɣɔw car kɛ ti ŋɔ̱a̱ŋ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ jɛ. Ɣɔn bɛ ku puɔt bul la kuɛ la tɛth luaac kä jɛ. Kua ilɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ mi cɔali machine mi cɔali ciek ɛ very important. Kä manda bä di̱tdɛ. Ŋääth jɛ ni gɔaa ɣöö in ciek i̱ ci ba̱ny piny ɔ guul wi̱cdɛ ɣɔw rol rol ɣɔw car kɛ kui̱du. Nɛy ni gɔaa ɣöö ciek bi wi̱cɛ ɣɔw. Ɛ mëë danɛ bäny in duel mɔ. A jɛn the same bi wi̱cɛ kä jɛ nothing. Mi päli jɛ kɛ gak ɛ ciek bi wä kuɛni gua̱n gak. Kä mi päli jɛ kɛ nyɔp bi wä kuɛni nyɔp. Kä mi päli jɛ kɛ ruac jiɛ bi wä kuɛni mi leny mëë danɛ ci ba̱ny piny bi la wi̱i̱ ŋuan mëë ca ba̱ny piny walay. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la wä thabuny ran ran. Laŋ na rɔɔdan gua̱n ti kɔn dɔ̱ŋ ti kɔn thin. Cɔwdu bä mi ti kɛ diɔ̱k ti nhɔk kä jɛ. Ci wi̱i̱ päl. Cikɛ bi wä jiɛ diɔ̱k tɔ̱ kä jɛn wut wi̱i̱ kä jɛ. Bi wä ŋot wi̱i̱ go̱o̱ri ni ɛn diɔ̱k ti gɔw ti kɔn ti guiy kɛ ti ri bi dɔ̱ŋ bi kɛ wä jiɛ kɛ wäth dɔ̱ŋ bi wä jiɛ ni kɛɛl jɛn ɛn gɔaa thi̱n. Kä mëëdan dɔ̱ŋ gɔaa kä diɔ̱k dɔ̱ŋ yopɛ ji̱. Okay, yopɛ ji̱. Kä dɔ̱ŋ ruac yɛ ji̱ gɔaa sometime. Kɛ tëëkɛ wun ti gɔaa assassin. Ti ci raan la gak kɛ ciek la wä raan tëëkɛ wun ti tekɛ dhɔɔt. Ti la la raan ɛ wä nɛnɛ. Ci ko̱r ada ko̱r män la tëë wun ti mua̱a̱c nɔ mëë raan kä dier in gua̱a̱r kɔ kual kui̱n ɛ wun ti. Yɛ bi wut bɛ mua̱a̱c kɛ jɛn mua̱a̱c mɔ wä ci ko̱r ada ko̱r män tëë wun ti gɔw ti. Ci raan gak kɛ ciek kɛ guiy jɛ wä nɛnɛ. Ɛn ram mi yuuth wä ti 300 a day. No need wä cäŋ gak kɛ jɛ bɔ. Ŋot dee rɔɔd nyɔk gak kɛ jɛ run dee rɔɔd nyɔk gak kɛ jɛ muɔlɛ. Ɛ waste of my time. Ɛn ɔnɔ bɛ thok dee lɛ thin bɛ gak dee jakä ciek. Ɛn ɔmɔ dɔ̱ŋ bi wä jiɛn gua̱n gak mi la lon mi duŋ ti dee ɛn kac ni ji̱ raar biɛn ɛn ciɛ moc cɔn ɔ kuthum ciɛ jɛ tekɛ mut gölä. La wä nhɔk ni wä ji̱ yɔ̱ŋ a rɛy duëël teni ji̱n duëël. Lath ni ji̱ kä kitchen. Ɛn wä ji̱ du wɛɛ gua̱a̱ndiɛn. Ɛn wä puɔ̱nydu wä liŋ dit la thi̱n ɔ. Ɛn wä dit rɔ rialikä. Bi you confuse kui̱ni mi läti jäl ji̱n kɛ buɔ̱c jam ni ti ya po̱mum. Ci wee moc wi̱cdu ba ruk ala wä ko̱l ala bɛ bä cuɔp ni gua̱a̱mɛ. Wi̱c na mɛ bɛ ku yi̱ i̱ yɔm i̱ ya nɛn mi yɛ kulɛ wee cu rɔɔdɛ rɛy wun ley wun diaal gɔɔy tiɛt ɛ wun ti gɔw tu rɛy tɛkä. Kɛ ɣöö la ŋääth raan la guiyɛ mi naan dɔ̱ŋ jäälɛ kɛ buɔt mi ci Kuoth ɛ ka̱m jɛ kɛnɛ passport mi jäälɛ la guiyɛ very important ɛ kac. Ci mi thuɔ̱ɔ̱r rɔyɔ. Thilɛ passport mi jiäk rɛy passport ni diaal. Ɛn ni raan rɔɔdɛ liak kɛ passport mi la̱r yɛ kä yɛn nɛy ti kɔn la rot kɔn yɛ wuni. A yɛ bä la̱r mi ciek ɛn ɛmɛ. Wut ɛ Garguur. Min go̱r yɛn ɣöö bia liŋ gɔaa. Mëë ji̱ ji̱ dhɔrun mëë ran thil ji̱ cɔk kä tiw. Teni ji̱n teni gan mɔri rɔn yo. Ŋuɔ̱n ni ɣöö nɛnɛ ji̱n. Teni kɛ ta̱a̱du mëë dan ila te ji̱. Cu lacdu kan jɔl lac ram dɔ̱diɛn ala oxygen mɛ duŋ Kuɔth. Mi cɛ ka̱m ji̱ ɣä ŋäthä ni gɔaa ɣöö nɛnɛ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö derɛ bɛ tɛk ɛ wɛ jiön ya go̱r ɛ go̱o̱r kɔn i̱ cɛ riŋ mɛ ran. Mi go̱o̱r ni ɣöö deri breathing dä deri ɛ ben shut up la ɣöö bä bɛ li̱w. Bi ɛ shut down bä yo̱o̱ wä kɛ mal. Sorry. I don't think so I will do that. Nɔmɔ bia guiy. Cuarɛ lacdun kan jɔl lac ran wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ jɛ ran kɛ passport ti diaal jäl kɔn kɛ ti thilɛ sap lam gak kɛ. Cu rɔɔdu jakä desperate kɔn ran. Nɔmɔ ba la̱t kɔn i̱ gɔaa cäŋ nhɔk jɛ lɔ. Luaŋ ni a thi̱n ciek tuth mi thany thal pon ŋäc a wi̱i̱ a gɔaa mi la guiy ni ciek. Ciek ci nɛn kɛ ŋäc jɛ wee you have your own phone. Okay. Kɔn ti te rɛy dɛn thal pon mɔ ba i̱ moc kɛ näk thiaat ba i̱ both. Ko ji̱n a ci lɔcdu la jiäk kɛ mi ki̱n ŋa̱c. Kä ci lɔcdu la jiäk bä kɛ mi ki̱n inɛn lakin duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ nɛn ci ciɛ ŋa̱c la kuɛ i̱ both a lot. Nyin kɛ diaal ku kä ignore kɛ ji̱n mi wi̱i̱ rɔɔdu jakä desperate kɔɔr bɛ rɔɔdu guiy la ɣöö tɛkɛ mi te jɛ mi di̱i̱t. Cɛ rɔ bi guiy la human. Bɛ gɔɔydɛ la̱a̱t kɛ way mi näk yɛ mentally. Okay, nɔmɔ ŋän ba la̱t ni gɔaa go̱o̱ri jɛ wä yɛn a. La yɛ mi la puɔ̱c kɛ ni mi go̱o̱ri jɛ wä bia nyuur kɛɛl ala wä guiy jɛ la cɛ mɔ yi dha̱a̱c mi di̱i̱t. Bi ni kɛ biɛ du nyam gɔaa ɛ nyin kɛ la̱t bɛ duun ɛ wä jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ wa. Mi lät mi jiääk lät ni yɛ kärɔɔdu mi lät mi gɔaa lät ni yɛ kärɔɔ. Anything take a solution kä anything take a pɛn piny mi ciɛ lat jiäk bi pɛn piny jiäk. Kä mi ciɛ lat gɔaa bi pɛn piny gɔaa. Nɔmɔ bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱ mɔ kua encourage ni yɛ yɛn nyiri tin kɔn la nyi dhuɔɔri. Ti kä raan ni ŋa̱c ɣöö kuën ŋu lotdɛ. Ala kɔn ɛ ci dap ti tin däŋ ti dɔ̱ŋ dee da̱k ni raan kɛ wut ci raan da̱k kɛ wut. Thilɛ wut mi dɔ̱diɛn. Mi dee lacdu ben damage. Deri jiök mi da̱k ni nɛ kɔn ɛ wut nhiam. You are not an important person. Ŋot ɛ wut nhiam ci nɛ da̱k cä lɔ breathe cɛ ilɔ jɛ. The same thing bi lɛn ba̱ny ni ŋä di duel ciek dämuɔr bia tɛn raar puc kä bä tɛn duel ɛmɛ la jek yɛn ni thɛn. Gɔaa kɛ nɛy kɔ te nɛy experience. Ŋäc ram mi bäni yɛ la wä bɛ wi̱du bɛ damage kɛ ram mi bäni jɛn kɔn nɛnɛ, okay, dɔ̱ŋ dee yɛ la bɛ share kɛl. Mi bɛ kɛ bɛ wi̱du bɛ damage bi wi̱dɛ damage before your time. Ɛ känɛ ni enter kä your mind. Kɛ ɣöö bi kɔn fall in love naŋ ɛ time kɛn gaari mi cɛ inɛn gɔaa ilɔ̱ŋ bi raan ɛ go̱r ɛ ɣöö derɛ ji̱ jiɛn thiaani derɛ cua ciek dɛ walɛ bɛ i̱ cu cɔl i̱ my wife. Gua̱a̱m yäŋ ni wan thän kä nɛni yuɔr kɔɔr wiɛ put tiɛr guɛ yuɔ hee duaŋ ŋu. Ŋu kui̱ ŋuan ɛn ŋän dee ŋa̱c yuɔ cɔl i̱ wa̱i̱ dee. Ku la ŋa̱c ti ci nyuur ɛ yaŋ kam jɛ kuɛ ta̱ny dee wɛɛth nɛnɛ biɛ wä dɔl kä kɔn ɔr. Lakin cä ruac kɛ nɛy kɔ te nɛy kɛ experience kɔ nɛy diaal ti. Thil ram mi wä kä mac mi dɔp. I̱ bɛ kuoth kulɛ wä bi lem, forget about it. Nɛni dɔɔp dee nan bia dɔɔp anan. Ayo, I love you baby, bi jiön ya yo, I love you too, huh? Thilɛ thar nɔm ci ku ca naŋ lɔcdu. Kɛ ŋi̱i̱c yɛ thilɛ lam rial ni wut ɛ te yɛn kɛ gaat ɛ däk yɛn piny cɛ i̱ kɔn ciɛŋ nɔm ida. Mi ci gaat bɛ thi̱thi̱n cɛ la̱p cɛ ben break mäth cɛ ben break mäth ca rɔ̱dun guic yɛ la ɣöö nɛnɛ guic ni jɛ la ɣöö. Lan mi di̱t kä guic ni ji̱ la ɣöö lan mi di̱t kä mëëdan cɛ nin. Cɛ ri kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci nin kɛ jɛ nɛ. Ɛ jɛn the same thing. Thilɛ mi rial mi te thi̱n. Ta̱a̱ mɛ la ɣöö kuoth ɛ jɛn tekɛ ti diaal. Guɛc jɛ bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ jiööni yɛ ɣöö yɛn la̱t ɛ lätkun. Gua̱a̱rɛ la̱t ɛ rɔɔdun kä ŋɔaani. Bi ben ni wun mɔ responsible. Ji̱ lɔrä ti kɔn in go̱o̱r kɛ ni wä ba wuɔ̱thkun damage. Cuarɛ focus kɛ ti la̱t kɛ kɛn ɣöö I love you, you are beautiful, you are nɛmɛ puɔ̱ny muɔɔr dap ji̱ derɛ la̱r yi̱ kä luɔt ni jɛ. Kä dee la̱r ji̱ nɛy ti kɔn la jiɛ raan wi̱c ji̱ nhiam mi gɔaa puc. Kä dee la̱r ji̱ nɛy ti rom ni raan kɛ ji̱ derɛ ji̱ jɛ ji̱n gat i̱ gɔaa lɔŋ bi kuoth i̱ puɔth. Riet mɔ ro̱ŋ. La̱r jɛ yɛ yɛn nyɛ dhuɔrɛ. Guɛcä. Ba bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ guɔmɔ mi dɔ̱diɛn. Ɛ information mi yɛ kɔn lat yɛ mëëdan. Kuanɛ rɔ̱dan support rɛy kä ti kɔn lät kɔn. Okay. Ala gaat tin kɔn lat kɛ ŋɔa wi̱c gat mi lɛ ni mi gɔaa. A cäŋ cia maar kɛ community kä dɔ̱ŋ cia maar kɛ riɛm kä cɔalɛ gɛn wärä. Please cuŋni kɛɛl kɛ jɛ bia wä rum tomorrow. Tämɛ kɔn mɛ te kɔn wanɛ mɛ tämɛ kɛ kɔn brother kä kɔn sister. Ala tiɛɛl a pɛn a ma̱a̱ yɛ tekɛ kɔn. A ci lɛ lɛ pɛn a ma̱a̱ nɛɛk. Ɛn iran ɛ tämɛ luɔ̱ny kɛ jɛ yaŋ ram mi ci mɔ ran maar dɛ kɔn ɛ tämɛ ci kɔn tekɛ maar mi di̱i̱t mi ci mɔ maar riɛm. Kɛ ɣöö maar mi kuën a rɔ̱diɛn ɣɔk thi̱n a ci na kuën rɛydɛ. Raan mi ciɛ luɔ̱ny yaŋ a mäthdu mɛni cäŋ ba kuɛn nyaadu nɔmɔ kuɛn yɛn man kɛɛl. Bɛ yi wä luɔ̱ny yaŋ tuɔ mɛ rɛŋ a tuɛny lac gäbä kulɛ ma ŋa̱c ma liŋ yɛn ŋa tɛr ram ci ŋa yɔt kä nin mɛ dɔŋ. Cɛ jɔw dɔ kulɛ gäk dɔŋ dee kulɛ liŋ. Kä mɛ ŋot a liŋ yɛn a gɔaa kä dɔŋ dee dunan jɔ gäk a gɔaa. Yɛ dee yɛn ŋa mɛ tuɛny lac gä math dee kulɛ ŋa̱c a wä mɛ liŋ yɛn ŋa ciɛ daŋ da tɛr ram kel bum lɔcdɛ mi daŋ ŋa jɛ wä liŋ ŋa. Okay, thank you. Yeah, ala wä nɔmɔ ŋa dɔŋ dee lar kɔn dee kɔn yɛ te kɔn kɛ party. Du Miss Nas ala ga nuɔrɛ tin kɔn in tin ca rɔ̱diɛn puɔm wä ba wecdan ba lɛ di kä kɛ ciaŋ ti ruɔk. Lɛl kɛ jɛ kɛ dee sik kä pay warɛ wä cuanɛ jɛ lɛ muɔc kɛ ti dɔŋ banɛ la mathin. Kɔ go̱o̱r kɔn ɛ puc jɛ dee kɔn gat kɔn dee kɔn kɛ support kuanɛ gat kɔn kuanɛ kɛ support. Kuanɛ kɛ support cäŋ mɔ wanɛ. Yes, bi wä kä jɛn Green Town timeline and then bi jɛ lɔ ca information ca bi release like last week or 2 week ago. Goro wä nɛnɛ bi ran ticket bɛ yu tem online kä mi ci ticket luɔŋ tem online bi kɛn information nɛ ni diaal tin kɔn kua part nɔmɔ organize bi kɛ jek. And then bi kɛ cu yɔt ikä bi yio̱o̱ku bi kɛ cu lath guamɔ. Nɔmɔ dɔŋ dee lat kɔn dee kɔn jo com na rɔdan. Okay, lanɛ wecdan kä lanɛ rɔdan kä mi tëëkɛ gat mi tëëkɛ mi cɛ la la kɔn a jɛ support. Ni kä gat kɔn te rol buny ɛn gat mi ci lɛp kɛ hotel cu lɛ la wi̱i̱ kä Chinese shop. Ci dɔŋ bi lɛ wä kä Ethiopia shop bi lɛ wä kɔk thin kä tëëkɛ gat ni wanɛ mi ci kɔk. Ku contribution ku kun mi ca mi kuɛ wä yuɔr dämuɔr mɔ ku kuän thalɛ cɛ rɛ jɛn kuän a wi̱i̱ thop kä community ma dɔ̱diɛn. Nɔmɔ support mi di gat kɔn kɔn dɔŋ tekɛ business, business dan ɛ very low alɔŋ. Kɔ la nhɔk kɔn wä bi kɔn duɔ̱n naŋ kɛ din ɛ yäŋ mi kɔak kɛ kɛ yio̱w di nyin tiit bi wä go̱r wä biɛ den. Kä yɔm mi wä duŋ wudä mi wi̱i̱ la̱t kä ram mi dɔ̱diɛn ciɛ mi wi̱i̱ kä Chinese shop wi̱i̱ kɔk luɔt. Dɔŋ deri 200 wä spend kɛ yɛn dee mɔ kä mi ci raan ben kɛ mi luel mi duŋ tiit mi kuɛl ben go̱r wä derɛ lɛ tɛm bɛ muam kä ji̱. Ɛnɔ bi nyan wä nɛnɛ dɔŋ deri ɛ yuɔr piny bi go̱r wä ɛ ciöt gɔ̱a̱r kɛ piny kɛ mi duŋ tiit. Mi ci cup kä 100. Puɔ̱nyni lɔ̱ŋ ɣöö ba ciötdu gɔ̱a̱r piny kɛ jɛ. Yur yɛ piny kɛ ɣöö 100 mi yɛ thil kä kɔn ji̱n man gan ci ji̱n ciek ɛmɔ cɛ kään ilɛ ɣöö ci ji̱n ciek mi gɔaa kä ci lät. Kä ci cuc already dee gaal ku dee kɛ yɔ̱ɔ̱c. Okay. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee lar kɔn la la. Yeah. Wec gua̱a̱, sorry. Kɔ mi ca ikun ɛn kä live ba yuk guic ni ɣöö nɛn ɛn tämɛ ci ku pay jɔɔy. Ba ikun yɔt ikä. A duer mi di̱t kä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la nɛn yɛ raan kä live kä bi yɔt. Gua̱th ɛ tɔ̱ kɛ kɛn ɛ kɔn lɔŋ dee lar kɔn. Min dɔ̱diɛn ɛn bi la lath ɛ comdä kɛ nɛy diaal in kɔn in tin ruac. Yɛn ŋa̱c kɛ Kuoth. Ala Kuoth ɛ jɛn ti nhiam nɛɛni diaal. Cuanɛ rɔ̱dan ŋi̱i̱c kɛ emotion. Cɛy-tan. Cɛ wä mi wä kɛ wä ni̱ni jɔk bi Kuoth ti guic ba rɔ̱diɛn jɛ kɛ ciötdä. Kɛ mi jiäkä kɔn ɛn tämɛ. Ɛ cäŋ cɛ li ji̱n jɛ walɛ wä bɛ yi moc kɛ ba wee ciɛ dɔ̱ŋ bɛ yi moc kɛ dual ciɛ bɛ tɛm bɛ puɔ̱nydu. Bi lan i̱ ɣöö nɛnɛ iŋäni tɛk kɛ ram mi cieŋ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ji̱n do you think ɣöö puɔ̱nydu deri tëk kɛ tëk mi dɔ̱ŋ thil mi dee lɛ bɛy puɔ̱nydu? Mi ci wä guic jɛ. Lakin ŋäthɛ ni kä Baibol cɛ lat ɣöö tɛk gua̱a̱th kɛ ti diaal. Kä yɛn nɛy ti kɔn ɔ dɔ̱ŋ la ruac raan bi raan lar ɣöö nɛnɛ ji̱ ram mi la lɛl nɛmɛ. Lakin i̱ tɛk kɛ gua̱a̱th mi cä wä guic thi̱n ila ɣöö nɛmɛ mi lɛl jɛ lɔ̱ŋ ila yiëë Cɛy-tan la te thi̱n kä ji̱n i̱ ji̱ raan luaak Kuɔth. Yiëë Cɛy-tan do you think cikɛ dee luäŋ kɛ pal dɔɔr kɛ pal? Moc ji̱ raan luaak Kuɔth ɛ puc ɛ pal ɛ ŋääth Kuoth kä ŋäc tin ci Kuoth kɛ lat. Kuoth ɛ jɛn mi tëëkɛ mi wur kɔɔru kä thilɛ mi ci tetdu mat thi̱n thi̱n nɔmɔ. Puɔ̱nydɛ Kuoth Nhial ɛ cak ji̱ bɛ wur kɔɔr. Ɛ jɛn ni min bä la̱r kɔn gɔaa. Ɛ jɛn ni lɛp lual ɛmɛ waŋ rut. Rup waŋ ɛ puɔ̱nydu ji̱ raan. Mi kur ili̱th ni ti bɛy bɛy ba rɔ̱diɛn duan ba go̱r ɣöö ji̱n bi la ni ti jiäk bi la go̱r ɣöö bi gak na bi go̱r ɣöö bi na bring down bi go̱r ɣöö bi na cieŋ jiäk. Lakin bi nɛy ti ŋuan bi yiëëkiɛn bikɛ bɛy kɛ ji̱. Nɔmɔ jiɛkɛ. Go̱n rɔ̱dan kä ŋi̱e̱n rɔ̱dan kä päl rɔ̱du Kuoth yourself. Ji̱n mi guiy rɔ̱du you're beautiful. Ɛ ji̱n yɛ mi gɔaa mi te ciaŋ mi gɔaa mi luth rɔ̱du. Do you think that ɛ tekɛ way mi dɔ̱ŋ dit la wi̱i̱ la nɛy ti kɔ̱kiɛn jɔ̱ɔ̱r? Ko nhɔw rɔ̱du jɛn dit nhɔw nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä raan bä mi cia gaa yɛ min wä cia rɔ̱du nyier no. Mi gak yɛn jɛ raan kän yɛ rɔ nyier nhɔk yɛ rɔ ram mi gak yɛn ram mi close to you. Kä raan bä mi nyier ɛ ji̱ kä ŋäth jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ mi nyier kä jɛ ŋäcnɛ ni gɔaa ɣöö nɛnɛ hatred dɛ nɔm te lɔcdɛ wä bɛ wä kä jɛ. Kɛ ɣöö thilɛ mi nyier kä jɛ. Ɛ jɛn ɛ nyier ji̱ for no reason mi thilɛ duunɛ mi ci naŋ. Kä thilɛ duunɛ mi ci naŋ ɛŋu nyier na rɔ̱diɛ rɛy ro̱l mɛ. Ro̱l mɛ nyuur ram dhɔrɛ yäŋɛ ni yɛn ɛ muɔɔr la jiäk yɛn kɛ cäŋ däär. I̱ yɔk kɛ wäär bi ram mɔ tɔ̱ ciëndɛ. Mi thilɛ ji̱ la̱r ram rɔm ji̱ ro̱l ɛmɛ. Ciɛ raan marädu. Ɛ UN. Bi wä kä UN direct bi UN bɛ wä support. Mi dee kɔr raan nyiet kɛ jɛ kä community ɛ leŋu. Lo̱k raan ɣöö mi lɛn nyɛ ŋa̱t di duɔ̱ɔ̱r mi tɛkɛ mi gɔaa mi yɛn ɛn nyɛ ŋa̱t di dhen ɣöö dit thiee di jɛ nyama dun mi gɔaa mi jiäk jɛ di gurä kɛ ɣöö ŋäni göörä jɛ. Dee di ji̱ jɛ gurä nyama lɛl ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ nɛnɛ. Kɔn diaal thilɛ ram mi la riäŋ. Pär kɔn a yit cär kɔn kɛ wuɔth. Mi nyier kɔn rɔ̱dan tämɛ kui̱ ŋɔani ci kɔn rɔ̱dan dee nyueet mi go̱o̱r cɔɔni pär kɔn a yit kɛ go̱o̱r cɔɔni. Kɛnɛ yit la nyuɔth kɛ cɔwkiɛn gul gɔwni kɛnɛ lɔŋ kɛnɛ yit kɔn a lät kä underground. Truth must told. Mi tɛkɛ gua̱a̱m wa na lɛp ala Baibol thi̱n in tämɛ dee te nɛy ti dee wi̱i̱n kä ka̱ran mɛ nɛn. Kɛ wut. Lɛlɛ yɛn yɛn kɛ piny. Kɛn i̱ ti ya wuni kɛ nyuɔ̱th dee kɛ jiɛl a ɣɔn ɛnɛ dɔ̱ŋ kɛ kɛn i̱ ti kulɛ ka̱a̱cni kɛn kɛ dɔ̱ŋ dee ran wut kulɛ nɛn kɛ yɛn wut ɛ kuɛl i̱ cieŋ la Kuoth. Ŋäc yɛn ɛ ti diaal i̱ ti te kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ päär kɛ yɛ thilɛ mi leny mɔ. Wä leny cɛ wee thilɛ buar mbɛ pɛ. Kä yɛn i̱ ti kɔn dɔ̱ŋ buran kɛ wi̱i̱ ca ŋä lo̱k kä community ca ŋä ŋä jiäk nyin kä jiäkɛ ci Kuoth ŋä lo̱k. Ŋäcnɛ ni gɔaa wä thilɛ ram lo̱k Kuoth. Kɔn diaal te kɔn nhiamdɛ pär kɔn ce̱t kɔn mi̱em. Min go̱o̱r kɔn ɛ wä bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛn täämɛ. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n beautiful ɛlɔ̱ŋ bi car wä thilɛ mi ci mɛ win kä community mɛ. Kä ŋuc ji̱ ram mi jiɛ ɛlɔ̱ŋ bi car wä ka̱n mɛ tu ɛ ba jiɛ woc rɔɔdu kä community. Ɛ jɛn wä ni diaal pär kɛ nhiam Kuɔth. Mi liakä ni rɔɔdɛ ram ɔ rɔɔdɛ liakä kɛ wecdɛ mi liakä rɔ bi Kuoth ɛ lɛ wä guic. Okay. Kɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n ti ci na rɔɔdiɛ liakä kɛ dee rɔɔdu guic yɛ walɛ. You are everything. Ti kɛ cɔw, ti kɛ thurbil mi gɔaa, ci kɔk kɛ cieŋ, everything is good for you, ti kɛ gaat, ti kɛ everything. You don't know what is going to happen tomorrow. Kä dee rɔɔdu jiɛ ji̱ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r, ɛ yɛn ni duɔ̱ɔ̱r. You are nothing. Ɛ jɛn cɛ lar kä Bible wä ram jɔak. I̱ bɛ la nhiam mi kä bi ram nhiam bɛ la jɔk. Lath yɛn wäthnikun kɛn ti la la nɛy kä ti. Gɔaa ni ciaŋ mi thil lɔɔk jealous. Mi ci raan mi ci nɛn tëëk mi gɔaa kä go̱o̱ri jɛ thiecni jɛ. Kɔn wec mɛ ŋɔaani ce̱tkɛ ni a ta̱a̱ ya ta̱a̱ wi̱cdä nɛnɛ nya Kuɔth wäl nya Kuɔth thank you. Ta̱a̱ gɔaa mɛ a ta̱a̱ wi̱cdɛ bä wä rɛ bul ya bänä mi guuri jɛ wä ba wi̱cdu ta̱a̱ like this. Wä ni cin kä Nyakuɔth bi jiɔ ta̱a̱ kɛ ta̱a̱ wä nyɛ baŋ wur bi lo moc rɔɔdu kɛ kala mi dɔ̱ŋ. Kɛ wä cä ca lath dɔ̱ŋ bi rɔɔdu lo wä moc kɛ go̱o̱l yɛ dɔ̱ŋ bi rɔɔdu lo wä moc mi thok dɛ dɛɛr. Ban wä ra̱a̱ kɛɛl. It's not a big deal. Mi wee bi mi cä lath bä mi nhɔk wi̱cɛ wä kɔ wä. Biɛ wä kɔn la kala mi dɔ̱ŋ yɛn design kɛl ban wä rom. Thilɛ mi la big deal wi̱i̱ mɛ. Cuanɛ rɔ̱dan nyier kɛ no reason. Kä cuanɛ yiëë ti jiɛk cuanɛ kɛ allow kä community. Ŋän mi tëëkɛ nyin kä ti jiäk mi cä lɛ thil yio̱w walɛ mi cä thil la̱t mi tëëkɛ ti ci ya̱a̱r tëëkɛ ram mi tueek ŋä nyier kɛ ŋä bi rɔɔdu moc kɛ nyier. Mi thil ram mi nyier ji̱ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi nyier bɛ ben rɛy la idu. Ɛŋu nyier kɛ ji̱ ɔ? Okay, ji̱n ji̱ kua nyier. Mi ci na nyier, do you think nyier na mɔ derɛ what happen to you? Kɔ ji̱n thilɛ duran mi go̱o̱ri. Lɛ di nyin ku lɛ ji̱n. Ɛ ji̱ kua nyier ɛ nyin ɛ ku kɛn ɛ ti nyier kɛ ji̱ tɔ. Ti ŋu kɛ kɛ. Kä ŋäc ni jɛ wä puɔ̱nydu lɛ nyin kɛ. Ɛ jɛn ɛ kua lɛ nyier ji̱. Kä ŋäc ni jɛ wä kun nhial ɛ nan ɛ käm ji̱ wä bi nyin ku la̱t. Thilɛ ram mi bi bi luäŋ. Bi pal i̱ kuothdu bi duel wiɛ gäk mual bi ya̱a̱ piny bi kuoth jiɔ baba. Ala buay ŋun i̱ ji̱n. Tëë ɣä mɛ te na rɛydɛ ɛ tëëwdu. Thilɛ nyin ɛn ti wa̱a̱ ma̱a̱y thilɛ cɔw na ti ma̱a̱yä thilɛ mi go̱o̱rä. Go̱o̱rä ni ɣä bä nyin kä la̱t gua̱a̱di̱n. Duundä mi ci ka̱m ɣä man ni rɛ nyin kä la mi gɔaa bi ni ɛn. Thilɛ ram mi ŋuɛni ni ɛ ŋa̱a̱ mɛ run mi wä nɛ wi̱c yɛ ni ɛ ŋa̱a̱ mɛ muɔlä ni ɛ ŋa̱a̱ mɛ guic ni a yɛ lɛ guic cɔwdä ni cɔwdu ca ku guic ku ko̱o̱di. A guɛy kɛ mi ca bi naŋ tetdä du a guɛy kɛ. It's not a big deal. Number one, ram mi pay ben wi̱c la go̱o̱r kɛ yɛn i̱ diaal ɔ ba ŋa̱c. Ca kɔn moc kɛ nyir kɛ rɔ̱dan kɛ no reason. Lo̱ŋ ni ɔ ci nyɛ ŋa̱t cɔw dot ɛ liɛn. Ŋa̱t wär nyɛ ŋa̱t mi cäŋ la guiy inɛ duɔ̱r ŋa̱t go̱o̱rɛ jɛ wutdä. Mi ciɛ cu ciɛ ŋa̱t ɔ wutdä mɔ ba go̱o̱r. Päli jɛ la ɔ ji̱n ciɛ ku thuŋ no̱o̱ŋ rɛy na mi wa i̱ go̱o̱r a go̱o̱r kɛ kɛ mi ca go̱o̱r a ba i̱ luɔ̱th ba ŋa̱c ɛ wä no̱o̱ŋ ji̱n mëë ran kɛ buɔ̱mdu. Cuanɛ rɔ̱dan jakä desperate kar i̱ wuni cɛ ŋɔ̱a̱ a kɔn guiy ɛ la thiec. Ti wi̱c na yi wut mi ciɛ päl baŋ nɔnɔ la wä ci kɛɛr kɔrɛ. Ŋäc ni nɛy ti la luɔm kɛ ti gör kɛ yɛ la jiöni kɛ tɛt malɛ. Lakin puɔ̱ny luɔm ni ba wut mi jiö ji̱n nyɛ ŋa̱t mi naan ciɛ mi do̱ŋ diri diri lɛl kɛ lat mɔ. Mi ji̱ ram mi nɔŋ wä lɛr yɛ jɛ bia kɔn moc WhatsApp group kol banɛ bɛ ruac la ciɛ ŋuɛn. Bi nɛy yo̱o̱ wä naŋ kä lɛ buɔl kɛl go̱o̱l lɛ yiŋ a gɔc dha̱a̱du. Ba nɛy wä thol bɛ wä te kuc cuec kɛ wä jɛn ciek dit bä te kuc cam bi te märɛw. Mi bi nɛy luäŋ kɛ kuën kä bi nɛy luäŋ kɛ ko̱ cieŋ. Ko̱ cieŋ mi te dhɔr kɛl kɛ 1 million kɛ män da̱rɛw. Cɛ bi cu i̱ gat nyɛ ŋa̱t bɛ luäŋ. Kä ci kɔn nyak lɛn tɔrɔ rɛ duel kɛl. Ŋa kɔn ɛn wut ɛ kɛn ɣɔw ba. Ɛn duel ɛ ca la̱th inɔ. Tɔrɔ bɛ bɛydiɛn bɛ guiy ɛ la jɛn. Kɛn rɔ̱dan jakä nyier kɔn rɔ̱dan wä kɔn rɔ̱dan moc kɛ buɔ̱ɔ̱t wä kɔn gaak nyier.